porã ñaime jevy hendivekuéra ko árape, mba'éicha joaitépa hína, mba'épa peimemi pe pende rekoháre. Osẽme nde koro'y tiémpo ha heta la mba'asy, así que iñimportante ñañembo'e siémpre ojuehekuéra. Che upéicha poguereko en cuenta káda día. Ha ko'ápe ko capítulo 8 del Evangelio de Lucas, los versículos 34 y 35-pe, omombe'u ñandéve la umi kurerekua ohórõ guare omombe'u la puévlope mba'épa la ojehu va'ekue. He'i ñandéve péicha, Umi kurererekua ohechávo mba'épa ojehu, pya'e oho hikuái ha omombe'u opa mba'e pe távape ha umi okaha rehe. Opavave oho ohechávo ojehu va'ekue, ha og̃uahẽvo Jesús rendápe, ojuhu hikuái pe kuimba'e imba'epochy va'ekuépe, oguapy hína henondépe, Jesús renondépe, oñemonde ha iñakã porã, ha okyhyjepa hikuái. Ko'ápe ja'eporãse hag̃ua oĩ tres grupo. Oĩ la Jesús con su discípulo pe mitã karia'ýndi, oĩ la gentekuéra oñatende va'ekue la kurére ha ko'ág̃a oĩ toda la gente del pueblo ou hikuái. Ha mba'e ou ohecha hikuái? Ko'ág̃a ou otopa hikuái pe kuimba'e ojekyhyjete va'ekue chugui, he'i ha'e oñemondepáma, antevéngo ha'e ijopíogui, ichugui la ojekyhyjepa kuri ánte. Ha ko'ág̃a ou otopa hikuái ha'e oñemondepáma, oĩ porãma la iñakãme, ha apárte oñepyrũ umi hénte he'i mba'éiko ko'ápe la ojehu va'ekue ra'e. Ha oñepyrũ hikuái opensa, Péro ko'ápe ningo lo úniko la idiferénteva ko tapicha oĩ porãma, ha la kurekuéra ndaiporivéima, pórke kómo 2000 kure rupi ojohopaite la ýpe kuri ha ojaogapaite. Ha ko'ág̃a la iñimportántea ñande ñarreflexiona, la Jesús ndi ñande jajotopa añetetéramo, ha'e ñandéngo por káusa de nuestra vida ñande rekove iky'águi ikatu jaiko pe tapicha pévaicha opío vera, ha'e ñanembo'ao pyahu, ha'e ñanemoakã porã, ñanemoakãguapy. Péro piko he'i hikuái, Aníke eleetei la Biblia upéva ojapo vaíta ne akã rehe, ikatu nembotarovái algúno. Al contrario, cuanto más ñaconoce la Ñandejárape ha la iñe'ẽme, ñande ñaneakã porãvéta ko iñakã porã haguéicha ko mitãkaria'y. Ñañembojákena ñande ko árape Jesús rende avei ikatu hag̃uáicha ha'e omopotĩ ñande rekove ha ome'ẽ ñandéve pe ao pyahu, péro por sobre todo pe akã porã ha akã guapy. Ha'éta nde rovasa ko árape ha terehasa porãite ijyke rehe. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.